2021 сыллааҕы биэрэпис түмүгүнэн республикаҕа саха тылынан 378 тыһыынча кэриҥэ киһи саҥарар. Түүр тылларыттан саха тыла ордук үөрэтиллибит уонна чинчииллэр тыл дииллэрэ төһө оруннааҕый? Билигин судаарыстыбаннай статустаах тылбыт хайдах үөскээбитэй уонна былыр суруктаах этэбит дуо? Бу туһунан билим туох диирий? Чинчийэр үлэ билиҥҥи туруга хайдаҕый? Төрөөбүт тыл күнүн иннинэ былыргыны сэгэтэн көрүөхпүт, саха тыла хайдах үөскээбитэй диэн өрүккэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бу куоргатын кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Олох үһүгэр биэрии быһа бииргүлэтин саҕалыыр биэрин Роман Алексеев ыытабын. Биһиги түлүпүөннэрбитин санатабыт Йорданикка 39 уонна 8 914 279 22 диэн. Онон студияҕа диэн кэлиҥҥит эбэтэр суругунан суруйаҥҥыт бүгүҥҥү өрүппүтүгэр кыттыыны ылыаххытын сөп диэн эһигини ыҥырабыт. Дьонон бу төрүт тылбыт күнүн иннинэ биһиги студияҕа тустаах дьону ыҥырдыбыт бүгүҥҥү өрүккэ ханаатыстаһа. Наталья Иннокентьевна Попова, филология билимин хандьыдаата, гуманитарный чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын институтун сүрүннүүр научнай үлэһитэ. Надежда Ивановна Данилова, филология билимин доктора, гуманитарный чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын институтун сүрүн научнай үлэһитэ. Багдарын Сүлбэ уола Ньургун, филология билимин хандьыдаата, гуманитарный чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын институтун научнай үлэһитэ. Уонна Аман Дьаҥсай гуманитарный чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын институтун алын научнай үлэһитэ. Дьэ, бу курдук бүгүн биһи кэпсиэхпит, ону дьэ күндү көрөөччүлэрбит төрөөбүт тыл күнүн иннинэ былыргыны сэгэтэн көрүөххэйиҥ, онон дьэ биэриибитин саҕалыыбыт диэххэ. Саха тыла аан дойду биир кырдьаҕас тыла диэн лингвистэр этэллэрэ төһө оруннааҕый? Бу ыйытыыга тохтуоххайыҥ эрэ, күндү доҕоттор. Биэрии бастыы түһүмэҕэ. Хагалыбын да. Ото аан дойду таһымыгар тахсан быһаарсар оччо табыгаһа суох курдук. Тоҕо диэтэххэ былыргы грек тыла да, латин тыла да, санскрит даҕаны буоллун, быдан дьыллааҕы тыллар, өлүктүйбүт тыллар. Оттон саха тылын буоллаҕына атын түүр тылларын кытта тэҥнээн көрдөххө, Кырдьык кини учуонайдар уонна это учуонайдар идэлээх дьоннор быһаарыыларынан былыргыттан Отто Николаевич Бетлинтан да саҕалаан хаамай түҥ былыргы түүр тылларыттан хаамай түҥ былыргы тыл диэн быһаарыллыбыта. Холобур түр 35 отуттан тахха түүр тыла аан дойдуга тарҕанан баар буоллаҕына саха тыла кинилэртэн саамай былыргы тыл хаамай былыргы көстүүлэри илдьэ сылдьар тыл курдук көстөр онон буоллаҕына били Отто Николаевич даҕаны быһааран турар бу саха тыла саамай былыргы тыл эбит онон буоллаҕына түүр тылларын барытын турецко-якутскай тыллар диэн быһааран көрдөрүөххэ сөп эбит диэн. Онтон кэнники кэмҥэ буоллаҕына били тыл үөрэхтээхтэрэ тюркологтар Сергей Ефимович Малов курдук, Николай Александрович Баскаков курдук учуонайдар классификация оҥорбуттара. Араас критерийдэринэн көрөн, онно буоллаҕына саха тыла Малов классификациялар холобур туох сылдьар хаамай түҥ былыргы тыллар ахсааннарыгар киирэ сылдьар уонна быллаҕына аныгы да тыллар ахсааннарыгар киирэр тоҕо диэтэргин кини түр тылларыттан арахсан баран сайдан атын тыллары кытта буккуһан кэлбит буолан элбэх саҥа көстүүлэрдээх оннук Хөп оттон билим өттүнэн бу саха тыла күүскэ үөрэтиллэр диэн киһи этэр буллаадыбыт уонна тоҕо диэн. Ити саха тыла атын түүр тылларын кытта тэҥнээн көрдөххө күүскэ үөрэтиллибит тыл буолар. Ити тоҕо диэтэххэ туох аан бастаан били Петр Первый хаҕаттан саҕалаан уонна ол кэнниттэн аан бастаан Россияҕа Академия наук диэн тэриллиэҕиттэн олор экспедициялар тэрийбиттэрэ. Ол экспедициялар дьиҥинэн аан бастаан бастакы хоруктара туох буола сири-дойдуну үөрэтэллэр буоллаҕа дии. Бу Россия империятын саамай хотугу илин уһугар туох хайдах айылҕалаах эбитий ман уонна биллэн турар империя буоллаҕына мантан киһи туһанын туһаҕа таһаарыан сөптөөх. Туох баар эбитий диэн ити геологиян биологиян көттүн ресурсалары көрөллөр буоллаҕа дии. Ол эрээри син биир олохтоох норуот тылын-өһүн, историятын, дьарыгын барытын үөрэтэллэр этэ. Ол саҕаттан ити саха тылын туһунан туохтар биир сведениелэр киирэн қаллақтара дии. Сөп. Аны туран буоллан ити аан бастакы саха тылын академическай грамматика отто бүөтүн кэнэ диибитти ити 19 үйэ ортотугар тахсыбыта. Сөп. Тыһынчаҕа сүстүрдэн аҕыс сыллаахха, онтон тыһынчаҕа сүс биир сыллаахха бэйэтэ. Ону буоллаҕына итиннэ материалы эмиэ ити академическая экспедиция кыттыылаахтара биэрбиттэр ити Александр Мидендорф диэн академик бар этэ. Ол үчүгэй материал баар диэн ол кимиэхэ Бүөтүлүҥҥэ көрдөрөн ити тахсыбыта буоллаҕа дии. Уонна ити кэнниттэн ол Бүөтүл үлэтин кэнниттэн саха тылыгар наукаҕа ити академиктарга интерес олус күүһүрбүтэ. Тоҕо диэтэххэ саха тыла бэйэтинэн түүр эрэ тылын бэлиэлэрин илдьэ сылдьар буолбатах. Элбэх монгол тыла баар. Аны туран буоллаҕына тоҥус мондьуур тыллар да бааллар. Аны туран ким Отто Бүөтүн бэйэтэ санскритолог буоллаҕа дии. Ол иһин оннооҕор санскриттэн санскриты кытта ханыылаһар туора бэлиэлэр бааллар диэбитэ. Ол иһин биллэн турар ити улахан учуонайдар саха тылын элбэхтик үөрэппиттэрэ. Ити ким ким Василий Арадловтан иҥин саҕалаан, ону Наталья Никитина эппитин курдук кэлин Сергей Ефимович Малов иҥин Упсайынан билиҥҥэ диэри саха тыла ити арҕаа Россия арҕаа өттүн улахан учуонайдарын уонна билигин биһиги даҕаны Россия бэтэрээ да өттүн, Сибиир да өттүн учуонайдарын болҕомтотун олус тардар. О ити ураты уратылаах тыл ол иһин буллаҕа дии. Очутугар хака тыла хаһан хайдах үөскээбитэ диэҥҥэ Аха, ону туран буоллан ол саха тыла хаһан хайда үөскээбитэй диэҥҥэ буоллаҕына ити биллэн турар бу Наталья Никентьевна эттэ дии классификациялар наардааһыннар бааллар диэн онуоха буоллаҕына сорох хайа билиэтинэн көрөннөр түҥ былыргы тыл дииллэр хайа билиэтинэн көрөннөр новейшие диэҥҥэ киллэрэллэр хамай олох эдэр тыл диэн дии ол гынан баран итиннэ туохтар кэлиҥҥи ити алтаистика алтаистиканан опсана алтай бөлөҕүн тылларынан дьарыктанар учуонайдар глоттохронология диэн ньымалаахтар. Ол аата буоллаана дорҕоон ханнык эрэ кэмнэргэ чопсайынан дорҕоон сайдар ханнык баарар тылга. Ону ханнык эрэ үйэҕэ ханнык эрэ дорҕооннор диэн тугунан дьиҥинэн тугунан электроннай компьютернай программа лахтар ити программа көмөтүнэн тохтоон бараннар саха тыла түүр тылларыттан биһиги үйэбит тысячелетие үйэ буолбут век буолбут биһиги тыһыынча сыл бастакы сылларыгар тыһыынча түөрдөн иҥин сылларга арахсыбыта дииллэр аны туран буолан ити биллэн турар историяны кытта иһитимнээх тоҕо диэтэххэ бу саха тыла билиҥҥи туругунан ордук лексиката дааны фонетик дорҕоонун да өттүнэн көрдөххө атын тыллартан киирии атын тыллары кытта ханыылаһыыта элбэх сөп ол гынан баран туга диэн ити сибиир тыллара холобур сайаан диэки барбыттар сөп оттон саха лыы тыллаах дьоннор уопсайынан ханна сылдьыбыттара үчүгэйдик чолкайдык биллибэт э холобур ити Билиҥҥи баһаардылар. Аха, билин ити вопроска Николай Егорович Петров диэн наука доктора биһиги биһиги институтка өр сылларга үлэлээбит киһи сахалар курганнар диэн теориялаах этэ. Итини кини күүскэ хайыннарар наһаа элбэхтик радионан телевизорын кэпсиир этэ ити тоҕуһунус сылларга. Сөп ол курыкааннар диэн били Байкал тулатынааҕы норуоттар. Сөп онно өссө кини курыкааннар уонна сахалар олох хаһан эрэ ол тыһыынча сыллар диэкинэн сылдьыбыттар кимнээҕи кытта диэн Китай империята инти Китай империята Вэй империя арахсарыгар ити кимнээҕи сайаан иҥин диэки бардахтара дии то есть Вэй империята үскүрүгэр бардахтара дии оттоха халар ханна барбыттара биллибэт ону буоллаана кини туох дииллээх этэ ол Китай императорыгар саха туоҕа диэххэ сөбүй. баһылыга туох юбилейыгар төрөөбүт күнүгэр дуу баран киис туттарбыт бэлэхтээбит иҥин диэн ханнык эрэ туохтартан булбут этэ. Сылгы үүрэн илдьибит онно. Аха, вот оннуктар иҥин балла сен курканнар диэнинэн оннук тохтоотубут быһылаах. О диэтэххэ интен чопчу тухтааһын суох. Ол аата саха тыла манна хоту сиргэ үөскээбит дуу эбэтэр илдьэ кэлбит Кэлии тыл буоллаҕа дии. Сүрүн бэйэтин бэлиэлэрин илдьэ кэллэҕэ дии сахалыы тыл. Сөп. Бастакытынан туран туохтаах хатыла тугун лексикэтин өттүнэн ол тылын саппааһын баайын өттүнэн хин биир түүрдүү тыл буоллаҕа дии. Аны туран ол гынан баран тугунан ити дорҕоон өттүнэн көрдөххө туох былыргы туохтары бэлиэлэри илдьэ сылдьар. Ол гынан баран кэлиҥҥи бэлиэлэр эмиэ бааллар. Холобур ити туох түүр тылларыгар инники турар эс дорҕоон хахатылар түһэн хаалар дии. Түрдэргэ су, биһиэхэ уу курдуктар дии. Итинник онон буоллаана опсайынан чэ киһи баннык үйэҕэ кэлбит диир кыаҕа хуо итиннэ элбэх туохтар санаалар элбэхтэр. Сөп ол гынан баран иһим биир түүр тобуха хатыллаах курдук дьоннор манна кэллэхтэрэ дии. Сөп. Аны туран манна кэлбиттэригэр туох автохтоннай нэһилиэнньэ диэниме бар була. Олордохторо ди манна кимнээх юкагирдар иҥин. Сөп. Онно өссө баар туохту ити Урал тыллаахтар иҥин бар буолуохтарын сөп буолу. Чукчалар иҥин. Сөп. Аны туран буолла манна кэлэн манна сахалар эрэ буолбатах. Монголлуу оҕус буккаас тыллаахтар эмиэ кэлбиттэр. Ол иһин буола холобур Елизавета Ивановна Убарятова диэн саха тылын историятын үөрэппит учуонай бар этэ. Онно кини буоллаана двуязычие улаат икки тылланыы эмиэ баар буола сылдьыбыт буолуон сөп диэннээх. Оннук теориялар эмиэ бааллар. Оннук теория эмиэ баар. Этэбин да кыра. Монгол тыла монгол тылын билии ханыы диэбит тыл ол гынан баран уруккута монголтан киири тыллар диэн этэллэр этэ. Ол балланы саха тылыгар наһаа элбэх ол туһунан ити аман кэпсиэҕэ. Ону мин тугат инньэ гынан ол монгол тыла наһаа элбэҕин иһин Василий Васильевич Радлов диэн били сүрбэһи сүүйэ саҥатыгар суруйбуттугун суруйбут үлэтигэр саха тыла атын түүр тылларын кытта сыһыана диэн. Билин угуй көрдүбүт. Хеп, ол Келер түһүмэххэ тоҕо монгол тылыттан киири тыл элбэҕи ол туһунан кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, саха тыла хайдах үөскээбитэ диэн өрүккэ бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын кытта биһиги студияҕа кэпсэтэ олоробут. Онон биэриибитин сэргээн көрүҥ, тылбыт историятын туһунан бэйэҕитигэр саҥа билиилэри, арыйыылары бүгүҥҥү биэрииттэн ылыныаххыт диэн эрэнэн тураммыт кэпсэтиибитин салгыыбыт. Угуйка барыахынньыгар ити Наталья Никитина. Мин туох диэн этээри гыммытым ити саха тыла үөскээбитин туһунан икки академик санаата бар. Отто Николаевич Бетлин бастаан эппитэ бу түр тыла буолар диэн, онтон Василий Васильевич Радлов диэн академик туох диэбитэ бу бастаан ханна кэрэ биллибэт тыл монгол тылын сабыдыалыгар түбэспит, ол кэнниттэн түрк тыла сабыдыаллаан кини түрк тылын дьүһүнүн ылбыт диэн. Онон туран буоллаана кини эбэтэр итинник этэр бу хантан эрэ биллибэт тыл туга диэн олоҕо диэн онтон туран буоллаана ол гынан баран олох наһаа былыргы олох түҥ былыр хантан эрэ түүр тылларыттан арахсан баран хаалбыт тыл буолуон сөп диэн. Онон быллаана монгол тыла кырдьык хаха тылыгар элбэх ити Надежда Ивановна эппитин курдук хаһан эрэ икки тыллана сылдьыбыттар була билигин биһи нуучалыы хахалыы саҥарарбыт курдук ол саҕан хаһан эрэ сахалар төрүттэрэ икки тылланан сахалыы монголлуу тыллана сылдьыбыттар. Ол бу Багдарын Ньургун дааны үлэтигэр көстөр. Уонна быллааны билигин бу аман үлэлиһирдьэр үлэтэ ол как раз түүр тылыгар монгол тыла хайдах ханыылаһан киирбитин туһунан дуу, эбэтэр олохсуйбутун туһунан дуу, ону кинилэр кэпсиэхтэрин сөп. Дьэ, аман. Ити этиллибитин курдук бастакы саха тылын үөрэппит, билсиспит Европаттан кэлэ сылдьар үөрэхтээх дьоннор бастаан өйдөөн көрбүттэринэн бу татаар тылыгар маарыҥныыр диэн буолла. Дьолооту түүр тыла диэн этэллэр. Онтон кэнники дьол билим ити наука сайдан арый туох улахан учуонайдар кэлэннэр аны монгол тылыгар маарыҥныыр эбит диэн быһааран таһаараллар. Бу кинилэр ити бүрээттэр монголлар ол тылын тэҥнээн көрөн бараннар, бу аны монголлары кытта туора сыһыаннаах омуктар быһылаах диэн ол тылбытыттан таһаараннар инньэ дииллэр. Ол тухары мөккүөр уҕараабакка бара турар ити ким Радлов теориятын эппитин курдук ол хаһан эрэ биллибэт тыл монгол хабыдыалынан монгол тыла буолбут диэн олтон ол тобоҕо хаалан бу биһиэхэ кэлин түүр тылын кытта буккуһан хаалан хаалбыт ол монгол тылын көстүүтэ диэн. Ону урут буоллаҕына монголтан киирии диэн наар этэллэр этэ. Ити саха тылын үөрэтээччилэр ону бу кэнникиннэн буолаа туттунар буоллубут. Бу монголтан киирии буолбакка бэйэбит тылбытыгар баар көстүү тэҥҥэ ол ханнык эрэ монголлары кытта ити эппиттэрин курдук икки тыллана сылдьаммыт онтон хаалбыт көстүү буолан. Мача монгол тыла буолбатах. Монгол тыла буоллаҕа дии. Монголлуу тэҥ ол, ол гынан баран биир өттүнэн аны түүрдэр буоллаҕына монголларга хабыдыаллара эмиэ улахан. Ити туох Монголия уруккута түүр дойдута буоллаҕа дии. Монголлар итиннэ баһылыы көһүлүлүктэринэ ити монголлар күһүрэликтэринэ. Онон монголга түүр тылыттан киирии эмиэ элбэх. Ол эмиэ буолуон сөп. Бу быһаччы түүр, бу монгол диэн арааран кэбиһэр уустук тоҕо диэтэххэ отой хас да үйэлэри тыһыынча сыл буолбатах буоллаҕына булкуһан алтыһа маннык ыаллыы олордохторо диэн. Ол иһин ити аны буоллаҕына теория бар Алтай тыллара диэн холор монгол тыллара, түүр тыллара, тоҥус маньчжур тыллара бары Алтай тылын бөлөҕөр киирэллэр. Ол буолла биир ханнык эрэ былыргы тылтан арахсан үөскээбиттэр, син биир ол тылын көстүүтэ бу барытыгар били оҕо төрөппүт туга гена били оҕолоругар бэриллэрин курдук хин биир ол туохха бу үс бөлөх тылга барытыгар бэриллэн бара турдаҕа дии. Ол көстүүтэ эмиэ буолуон сөп диэн сабаҕалааһын. Онтон бу саха тылыгар төһө монголга ханыылаах тыл лексикэбитигэр баарый диэҥҥэ ити уруккуттан этэллэринэн үс гыммыт биирэ диэн хүрбэ аҕыс отут бырыһыан диэн ааҕан таһаараллар. Ити кэнникиннэн итини отой дириҥник көрөппүт Рассадин, Валентин Рассадин диэн ученый баар этэ, Россия ученая. Ол киһи бүтэһиктээкти ааҕарынан кини өссө ити туох баар саха улахан тылдьыттарын тутан олорон маннык ынахтыы ааҕан икки аҥаар тыһыынча бу ханыылаах тыл баар диэбитэ монгол бүрээт тылларыгар маарыҥныыр тыллар диэн. Ол бу Сибиир омуктарыттан, түүр омуктарыттан уопсай түүр омуктарыттан хаама элбэх ханыы бу хатылыгар баар диэн монголлуу ханыылар. Ханаан көрүҥүтүй бу холор ити монголлары кытта ыкса ыаллыы олорор холор тыбаалар бааллар дии. Туох бар дьиэлэрэ, уоттара, таҥастара, хаптара, астара, үөллэрэ бу барыта олохторо, культуралара барыта биир майгыннаһар омуктар бааллар. Ол гынан баран олорго монголлуу ханыылаах тыллара биһигиннээр аҕыйах. Өссө ити тывааларын туспа худаарыстыба буолан олордохторуна, хүрбөһө сүйэ хаҕылыныыта кинилэргэ худаарыстыбаннай тыллара монгол тыл этэ. Кинилэр хаһыаттара, туох баар үөрэхтэрэ, докумуоннара барыта монгол тылынан, били монгол хуругунан толоруллар этэ. Ол үрдүнэн кинилэргэ биһигиннээр аҕыйах монгол тыла бар. Ити дьикти көстүү. Ону быһаарарга үлэлэһит холор билигин биһи институппутугар лексикография бөлөҕө диэн ол тылдьыттары оҥорор бөлөх ити Владимир Дмитриевич Монастырев халалтатынан бу бөлөх биһиги билигин монголлуу, нууччалыы, хахалыы тылдьыт диэн оҥоро сылдьабыт. Инньэ тохтуохпут өссө. Монгол тылтан киирии тыл элбэҕи тугу туоһулуур? Ньургун туох этиилээхин көрүүлээххин? Бу 2005 сыллаахха монголизм топонимия кинигэ таһаарбытым. Кандидатскай диссертациям тематынан. Бу манна көстөрүнэн монголлуу төрүттээх сир аата Саха сиригэр эн балаама диэн. Сир аатын быһыытынан үс тыһыынча, чэ үс тыһыынчаттан тахса курдук онтон лексикатынан ылан көрдөххө сүүс тыһыынча аҥаартан ордук биэс алта үс тыһыынча сүүс курдук ити тыллары бааллар эбит диэн. Ол түмүгэр бу киин улуустарга элбэх уонна Бүлүү улуустарынан. Ол эбэтэр ордук тарҕаммыт. Ордук тарҕаммыт монголдуу төрүттээх сир аата. Ол Бу киин улууска саха кэдиэнин түүрдүү тыллаахтар кэдиэхтэрин иннинэ монгол тыллаахтар кэлбиттэр быһыылаах диэн. Ол кэнниттэн түүр тыллаахтар кэлэннэр дьэ буккуһан ыаллыы олорон уонна то буккуһан тылларын бэйэ-бэйэлэригэр бэрсэн Уонна ол монголлуу тыллаахтар ахсаан өттүнэн иин баар аҕыйахтара буолду уонна симэлийдэхтэрэ дии. Ол симэлийдэригэр ол атын биир суустара иһин би ол монголлуу тылларын тута сылдьан ити Бүлүү диэки хаҕарыйбыттар быһыылаах. Онон буоллаҕына киин улууска баар Сорох сир ааттара Бүлүүгэ тиийдэхтэрэ дии, көстөллөр. Кииҥҥэ да баар, Бүлүүгэ да баар. Сорохтор буолла бу кииҥҥэ эрэ бааллар. Холобура, Үөһэнниир диэн Аммаҕа сир аата баар. Монгол тылыттан үөһэн, үөһэн, үсүн диэн кинилэргэ туос, хатыҥ туоһа. Үөһэнниир диэн хатыҥ туоһун хомуйар сир диэн курдук. Туостуур диэн курдук. Онон ол курдук холобур кииҥҥэ баар Бүлүү атын сиргэ суоҕа. Онтон холобура туохха Бүлүүгэ ити Ньурбаннан Элэ хайа диэн баара. Элэ. Элэ диэн ити монгол тыллаахтарга эрдэтээҥи кэмҥэ кумах кырпаҕа. Ол курдук холобур манна Элэһин иҥин диэн баар дии. Амма Элэһин Уус Алданынан. Де кумахтаах диэн. Калмыктарга Элиста диэн киин куораттара кумахтаах. Кумахтаах. Онон холобура аны Бүлүүгэ ол баа элэ манна кииҥҥэ хуа холобура. Ол курдук бу биир эрэ монгол тыллаах биир сууха буолбатах хас да түөлбэ тыл курдук хаҥарар биир суустара кэлбиттэр. Тарҕанан олорбуттар. Онно буоллаан ол Бүлүү диэкиннэн барбыттар эбэтэр Бүлүүннэ кэлбиттэр да олор тыллара арыый уратылаһар. Кииҥҥэ олорбут биир суустарын кытта. Онон бу саха тылыгар монгол тылы ити киириэ диэххэ дуу, ылыныы, туттуу ол сүрдээх күүстээх. Ол онтон халайааччым Николай Демьянович Дьячковскай холобура инни билэр буолан бу үөрэтиллиэн наада буолан ити бу теманы талаат монголлуу ааттар диэн ити үлэлэппитэ. Будду холу. Өп махтал. Отон эти этэбит ти. Күннээҕи олохпутугар монгол тылыта киирбит тыллар туттабыт да. Холобурда этэр булах ханнык тыллар бааллар? Бар билбэт дьоннор бааллар оҕолор. Холобурдаан этэр буолах холобур ити үрүҥ аспыт. Ити сүөгэй, чөчөгөй, иэдьэгэй, үрүмэ диэн ити барыта Монгол. Монгол тыла. Дьүһүннүүр тыллар уонна. Аны дьүһүннүүр тылларбыт диэн холобур буоллаҕына ити арбаҕар, сараҕар, мадьаҕар, ынаҕар, кэдэҕэр диэн ити барыта монгол, олоччу монгол. Ити атын түүр тыллары суох. Ити саха тылыгар бар уонна ордук чугас ити бүрээт тылыгар бар буоллаҕа дии ол монгол тылларыттан. Ити ити көстүү уонна ити холор ити ити дьүһүннүүр тыллар уонна тыаһүтүктэр тыллар. Ити олоччу барыта монголлуу. Эбит. Ол хайдах ону аны ити туоха сүөһү иитиитин тыллара ити сүөһү диэн тылбыт бэйэтэ монгол монголлуу. Э, дорогу дырасты Оннук ити туох диэн лексика оседловоската вот диэн ол аата биир сиргэ олорон эрэ сүөһүнү иитии тыла хотонтон саҕалаан күкүргэ тиийэ барыта монгол. Дьэ, вот ити эттибит тылдьыт таккар диэтибит да итини Ити ити тылдьыт такарар Ити тылдьыт оҥоһуллубута ыраатта ити түөрт томнаах монголлуу монголлуу нууччалыы академическай улахан тылдьыт ылан онно олоҕураммыт биһи бу нуучча тылын нөҥүө тылбаастык тоҕо диэтэххэ иһин биир биһиэхэ тыл билимэ нуучча тылыгар олоҕуран хайдар ону ити араас омуктар туһанар кыахтаннар монголлар даҕаны бу Россия да омуктара түүр монгол омуктары туһанар кыахтаннар диэн үс тыллаах тылдьыт оҥоһулла сылдьар билигин барыта биэс тоннаах буолуохтаах. Ол аата улахан тылдьыт, эмиэ академическай диэн буолуохтаах. Түөрт томугар бу букваларынан барар, тыллар тылбаастаналлар. Бэһис томугар бу биһиги ити тылдьыты тылбаастыыр кэммитигэр булбут ханыылыы хахалыы уонна монголлуу ханыылыы тылларбытын түмэммит ааҕан таһаарыахтаахпыт. Хас буолар? Хас тыл буоларын диэн бу бүтэһик Рассадин аахпытыттан биһиги өссө эбиллэн кэҥиир кыахтаах. Икки артын жетебикити? Икки артын хенче диэн билигин ааҕыллан турар буоллаҕа. Ол онтон өссө кэҥээн бу биһиги билигин ааҕыахтаахпыт. Аны Кэҥиэн сөп дии. Кэҥиэн сөп. Уонна буоллаҕына холор ити монгол эрэ тылын кытта ылбакка биһиги билигин монгол тыла диэн билигин ити халха монгол диэн ити билиҥҥи Монголия аһаҥарар аныгы тыл этэ буоллаҕа дии. Ону таһынан монголлуу тыллар диэн элбэхтэр. Кытайга араас омуктар бааллар, Монголия бээтиэр бааллар, ити биһиэхэ бүрээттэр бааллар, калмыктар бааллар. Ол бүрээттэрбит эмиэ улахан үс бөлөх арахсар, эмиэ маннык түөлбэ тыллардаахтар, диалект диэн бэйэ-бэйэлэрин өйдөспөт туруктаах оннук диалектар бааллар. Ол тылларын барытын ааҕан таһааран, аны былыргы тылдьыттары хостоон, былыргы хуругунан монгол тылын кытта тэҥнээн көрүөхтээхпит. Оччоҕо бу Ньургун эппитин курдук ол хас даҕаны маннык бөлөх тыл монгол тылынан биир кэмҥэ хаҥарбыттар дуу, эбэтэр бу араас кэмҥэ кэлбит холор ол историческай туох буоллаа лексиканы үөрэтэммит биһиги бу тыл дорхоон уларыйыытынан ити грамматика көстүүлэринэн кирдэтэммит монгол тылын үчүгүйдүк үөрэтэхпинэ биһи хаха тылыгар кытта хаһан монголлары кытта алтыспытын бу кэмин быһаарыахпытын сөп. Быһаарыллыан сөп. Билигин биһиги Гуйка барабыт доҕоттор, Гуйка этэргиллиэхпит, кэлэр түһүмэххэ сахалар былыр суруктаах этибит дуо диэн ыйытыыга тохтуохпут. Үгүс түркологтар уонна тыл үөрэхтээхтэрэ сабаҕалыылларынан, түҥ былыр сахалар суруктаах-бичиктээх этилэр диэн. Батта. Ону уруналар туоһулууллар диэн, кырдьык былыр сахалар суруктаах этилэр дуо диэн ыйытыыга кэпсиэххэ. Руна үөскээбитин туһунан бастаан руника сурук хантан үөскээбитэ, хантан кэлбитэ түүртэр хантан ыланнар туһаммыттар диэн боппуруоска бастаан эппиэттиэххэ, тоҕо диэтэххэ араас санаалар бааллар. Инне сорох учуонайдар буоллаҕына ити сагдисткай суруктан сурукка олоҕуран тамга өссө түрөктөр түрдэр тутта сылдьар тамгааларын эбии киллэрэн ити туох оҥорбуттар алпаабыт курдук оҥорбуттар диэн санаа баар. Иккис курдук буоллаҕына Кытай фонетическай суругун суругуттан ылан оҥоһуу диэх курдук этэллэр. Сорох учуонайдар ити ким Алтан Саренович Аманжолов диэн этэ дии уонна буоллаҕына Игорь Алексеевич Батманов диэн киргиз уонна туох учуонайдара казах учуонайдара бааллар олор буоллаҕына бу түрөктөр бэйэлэрэ бэйэлэрэ айбыт туохтара диэн ол буоллаҕына ити түрк өйдөбүнньүктэригэр суруллубут суруктар туох диэн алтыс ахсыс үйэҕэ үөскээбиттэрэ диэн бар Онон буоллаҕына вот сахалар ол суругу билэллэр этэ диир кыах суох тоҕо диэтэххэ Надежда Ивановна эттэ били глотохронологическай ньыманан дакаастанан турар сахалар түрлэртэн арахсыбыттара икки үйэ оттон була бу сурук алтыс ахсыс эрэ үйэҕэ үөскээбит онон буолла кинилэр ити суругу билэр туохтара кыахтара билсэр кыахтара суох. Ол гынан баран маннык санаа бар өссө. Ити аман даҕаны эттэ манна монгол тыллаахтар даҕаны түүр тыллаахтарына хас даҕаны долгуннан кэлбиттэр диэн. Онон буоллаҕына эрдэ кэлии бар ити Гаврил Васильевич Ксенофонтов төрдүс үйэҕэ манна уже сахалар бастакы туохтара долгуннара кэлбиттэр диэн санааны эппитэ баар этэ. Ол кэнниттэн өссө кэлбиттэр буолуохтаахтар. Саха тыла вообще огус тылыгар киирэр, огус уйгур бөлөҕөр. Ол гынан баран киниэхэ кыпчаак элеменнэр эмиэ бааллар. Ол кыпчаак саҥалаахтар, кыпчаак түүр тыллаахтар манна арыйдааны хойутуу кэлбит буолуохтарын сөп. Ол хойутуу кэлээччилэр баҕар ким эрэ ол суругу билсибит билэр баар буолуон сөп. Аны туран баланы ити сурук хайаан даҕаны өйдөбүнньүктэргэ эрэ туттуллубут суруктар. Маассаҕа нэһилиэнньэҕэ тарҕамматах суруктар. Онон буоллаҕына ким эрэ биир, икки, үс там аҕыйах киһи туга достояниета диэххэ дуу. Онон туран буоллаҕына наһаа оннук бу суруктаах этибит диир кыах олох суох. Аны туран биһи кимниин Розалина Кентьевна Бравинаны кытта этнография доктора ученый, улахан ученый, биллэр ученый кытта хаһан эрэ статья суруйбуттаах этибит ити Андрей Андреевич Савин рукописный материалларыгар олоҕуран тамга туһунан сахаларга тамга туһунан ол тамга туһунан бастаан Вацлав Серошевскай ити Якуты диэн кинигэтигэр суруйбута онно буллаҕына кини туох диэн этэр сахалар аҕа уустар бары былыргы түүрктартан түҥ былыргы түүрдэр уонна кэнники сахалар даҕаны аҕа уустара бары туспа бэлиэлээх этилэр ол тамга онон ол тамга буоллаҕына бас билии бэлиэтин курдук туттуллар аны буоллаҕына харысхал курдук туттуллар уонна буоллаҕына бэчээт курдук туттуллар. Подпись илии баттааһын курдук туттуллар. Вот ол буоллаана ити ол Савин Андрей Андреевич Савин экспедиция Северная экспедиция диэҥҥэ бар сылдьыбыта дии 34 сыллардаах онно буоллаана кини Аллайхаҕа, Усьянаҕа, Верхоянскайга уонна буоллаана ханна сылдьыбыта еще ана Анаабырга сылдьыбыта быһыылаах. Ол онно хомуйбут материалыгар көрдөххө ол туохтар сахалар буквально сүрбэһис үйэ 30 сылларыгар дылы ол тамгаалары тутта сылдьыбыттар эбит. Баар эбит. Ото Серошевскай суруйунан буолланы кинилэр уже сүтэрбиттэр, потому что аҕа уустар, аҕа баһылыктар эрэ ол тугунан мэктиэ били тамгааларынан туттар бырааптаахтар эбит. Онон буоллана эмиэ тарҕаматах бэлиэ. Ол курдук эмиэ сүтэн хаалбыт буолан сөп, ол гынан баран били тыгын туга биллэр, туох тамгаалааҕа биллэр, кинини буллана хотой быһылааҕа тараската. Хотой, хотой, Хотой бэлиэлээх, оттон араас бэлиэ барыта баар. Онно биһи ол статьябытыгар статья суруйбуппут, онтукабыт Томскайга университет вестнигэр тахсыбыта. Онно ол улахан таблицалаах эбит. Тоҕо ким ол Савин да материалларыгар элбэх уонна Розалина Кентьевна араас музейдары кэриэн булбут рунаҕа майгынныыр ол тамгаалара эмиэ элбэхтэр. Холобур, били туох устара, тимир устара уонна маһынан ол чороону да оҥорооччулар араас бэлиэлэри, руна курдук бэлиэлэри хаалларбыттара элбэх. Ону биһи все-таки туох диэн ханыыбыт ити тамга родовой аҕа ууһун бэлиэтэ диэммит быһаарабыт. Онон булларна ол гынан баран кэнники кэлээччилэр баҕар ким эрэ ол кыпчаак саҥалаахтар баҕар ким эрэ ол руунаны хайда эрэ туохтаабыта буолуо билсибитэ буолуо тоҕо этэргин Монголия территориятыгар били Орхон өрүс кытылыгар эрэ буолбакка Енисей дикинен эмиэ тарҕаммыт сурук. Онон буллаҕына ити Тува, Хакасия, Алтайга даҕаны көстүү элбэх араас таастарга ол хаалларбыт суруктар. Ол гынан баран ол сурук буолбатах били киһи уҥуоҕар в общем туох эрэ сурук бэлиэ курдук хаалларбыттара баар. Эпитафия. Оттон ити туохха буоллаҕына бу Оттон туохха буоллаҕына биһи били манна хайа суруктара биһи хайабыт суруктара киһи кыайан ааҕар суруктара буолта. Биир да суругу манна булуллубут көстүбүт суруктары ким да ааҕан көрбөтөҕө. Бу Ньургун даҕаны ити экспедицияларга сылдьан итинник бэлиэлэри булбуттаах эрээри ол кыайан аахпат бэлиэлэр. Онон буолан мин манна кэлэн иһэр аҕа уустара баҕар бэйэлэрин бэлиэлэрин просто хаалларбыт буолуохтарын сөп дии саныыбыт. Вот эти улуустарга уруналары булаллар дии. Ити тугу туохулууру, ити эбэтэр уруналар буотах. Эме ити бэлиэ курдук. Ол иһин болан ити хомойуох иһин биһигэ кэбиттин эртэ баайы туораабыт ученый Герасим Герасимович наһаа көскиллээх ученый бар этэ Левин ол буоллааны итини барытын үөрэтэ сатаабыта. Ол гынан баран кини руна диэбит рунаҕа майгынныыр бэлиэлэр диэн ааттыыр этэ. Ньургун инньэ туоханалаах. Улуустарга булаллар дии. Олоро бу Петровская надпись көстөн ааста. Инне хаамай хотугу рунаҕа майгынныыр сурук диэн этэн тураллар. Онно то ити Шишкина диэки баа диэн этэллэр. Уруйбуттара дии. Онтон бэтэрээ холобура киһи бу урууна бэлиэтэ урууна хоруга диэн туохтуан Этэр кыах суох. Ол гынан ба суруктаах диэн сир ааттара уонна суруктаах таас диэн ити сир ааттара бааллара. Онно то бэйэбитэ эмиэ сурук диэн тыллаах буолла. Онно ити суругу билэр, сурук диэн тугун иһин өйдүүр. Холобур бу суруктаах таас көстөн ааста Тимаахха өрүскэ. Онтон бу буоллаҕына эмиэ ити орто-отто чугас күрүөҕэ ити бэлиэ баарын суруктаах таас өттүдэ ити көрдөрдө. Инник курдук бэлиэлэр бааллар. Холобура онно курдар көстөн ааспыттар буолуохтаах. Манна художественный музейга бар. Дьахтар кура диэн ааттанар. Бу кэллэ. Ура. Олоҥхо диэн. Кэҥ буоллаҕына, ана курданнаҕына бу хабылла хаалар. Онтон бу Бүлүүгэ бар. Эмиэ ол холобура туохтардаах ти. Үлэлэрдээх. Эмиэ курданнаҕына хабылла хаалар. Киэлитиэ кистээх эбэ дьахтар. Ону бу. Туора бэлиэ хурук араҥаччылыы харыстыыр туора бэлиэдээх быһылаах. Итэҕэлгэ сыһыаннаах диэбит курдук. Итэҕэлгэ сыһыаннаах буолуо. Ону сабалыахха сөп. Онно аналлааты бэлиэдэннэ. Холобура уруна уруна тугар маарынныыр холобура бэлиэлэр бааллар о. Аха, бар. Аха. Ити тугу эрэ билэллэр тугу эрэ билдэр баар быһалаах дии мин. Оттон былыргы уруналары сахалыы ааҕарга холонуу бар дии. Ити холобура айыҥҥа үлэлэрэ. Аан бастаан ити руна Надежда Ивановна этте сахалар ити Прибайкалье территориятыгар олоро сылдьыбыттар диэн төрүттэрэ сөп. Олно боллаҕына Иркутскайтан чугас сиргэ сүрбэһис үйэ саҥатыгар Пряслица диэн нууччалыы сахалыыта буоллаҕына Гаврил Васильевич Ксенофонтов хатар күөрчэх диэн аахпыта. Икки ман ол икки оннук төгүрүк били быаны хатарга анаммыт туора сөп предметы да бул булбуттара онно буоллаҕына төгүрүччү манна куруна суруга. Ону буоллан кини ааҕан көрбүтэ, онтугата үчүгэй баайтык тахсыбыта. Биирэ буоллаҕына ол хатар күөрчэх диэн Иккиһэ буоллаҕына ким диэн Бесчит Архарай кыс күөлүгэр диэн. Ол аата Акылы аҕан таһаарбыта. Акылы аҕан таһаарбыта. Ол гынан баран ону ото кини туохтан били үһүйээннэргэ даҕаны баарын курдук уонна олоҥхоҕо да этиллэрин курдук сахалар былыр суруктаахтар суруктаахтар этэ ону аҕалан иһэннэр сүтэрбиттэр ууга түһэрбиттэр эбэтэр ханна эрэ булбатахтар игин диэн баар этэ дии. Эллэй там аҕатын суруктарын Онтон салайтаран онно били сахалар ол соҕуруу төрүттээхтэр диэн тугунан олоҕуран, өйдөбүлүнэн олоҕуран ол ааҕа Онно былааны аахпытын бир даҕаны улахан учуонай ол идэлээх учуонайдар ити ол тугунан рунанан дьарыктаммыт учуонайдар ылымматахтара. Ол гынан баран оннук хаалбыта киһи хайдары биһириир кырдьык даҕаны оннук буолуон курдук диэн. Ол кэнниттэн ким даҕаны улаханнык холонон ол рунаны ааҕа сатаабыт киһи суох. Ол Герасим Герасимович былыргы түүр тылын саха тылын кытта саха тылын тэҥнээн үөрэппитэ уонна ол руналарынан эмиэ хас даҕаны экспедицияны тэрийэн руна суруктарынан мана дьарыктанан көрдүү сатаабыта. Ону булбут туох тээбириннэри барыта суруктара бичиктэрэ барыта ити сурук музейыгар харалла сыталлар. Хаартыскалара хаартыскалара харалла сыталлар эрээри, ону ким даҕаны билигин холонон ааҕа сатыыр киһи суоҕуттан айыҥа киэнэ буоллаҕына, конечно, кини ааҕа сатаабытын биһириэххэ эрэ сөп, ол гынан баран кини туох наукаҕа олорбутун, кини идэлээх киһи буолбатах, түүр тылынан манан суруктарынан хайдах дьарыктаммытын, хайдах туох ньымаҕа олоҕуран аахпытын биһим, например, билбэппит. Билбэппит, билбэппит. Билигин биһиги биэрибит уочараттаах угуйуга, онтон эргиллиэхпит, кэлэр түһүмэххэ биһиги соруктар туһунан кэпсэтиэхпит бииргэ ол. Күндү көрөөччүлэрбит, саха тыла хайдах үөскээбитэ диэн өрүккэ биһиги кэпсэтэ олоробут. Биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ. Бу түһүмэххэ эһиги эрийэн кэлиэххитин сөп студияҕа 4 2 38 97 диэн төлөпүөн нүөмэринэн эбэтэр суругунан бүгүҥҥү өрүккэ кыттыһыҥ 8 914 279 22 62 диэн. Гуманитарнай чинчийии институтугар саха тылын үөрэтии араас хайысханнан ыытыллар, үлэ тохтообот, Дьэ, сыал-сорук быйыл хайдаҕай диэххэ. Туханнык ыаллаах-оруктаах. Аха, туох, это биһиги билигин Россия Федерациятын үөрэҕирии уонна наука министерствотын сордаҕынан үлэлиибит. Билигин туох буоллаады, били харчыны ааҕыы, финансам бачча биэрдибит, маннык хорудаҕа биэрдибит, ону толорот диэн буоллаады. Ону буолланы биһиги билигин саха тыла якутский язык систематизация лингвистических данных диэн Ол аата туох диэн биһиги саха тылыгар баар материалы бастаан хомуйабыт, бэрээдэктиибит, наардыыбыт уонна ону кэлин биһиги араас базалары оҥорон цифровизация киллэрэр курдук ыраах былааннаахпыт. Сөп. Холобур бу билигин Ньургун топонимическая база диэн оҥорор сылдьар дии. Ол аата Саха сиригэр бар сирдэр ааттарын хомуйан база оҥорор. Ол база диэн мээнэ испииһэк буолбатах буоллаҕа дии. Сөп. Манна буоллаҕына биһиги түөрт хайысханан үлэлиибит. Бастакытынан ити грамматика диэн, ити грамматика саха тылыгар хаамай былыр ити ол бүөтүн саҕаттан саҕаланан саамай сайдыбыт хайысха. Сөп манна буолан биһи функциональная грамматика диэни билигин сайыннарабыт тоҕо диэтэххэ туох диэн ити соруга туох диэн итинник үөрэтии хас ханнык баҕарар өйдөбүлү биэрэргэ тыл туох ньыманы туттарый диэн бастаан өйдөбүл онтон ньыма диэн холобур кэми бэлиэтииргэ бу сахалар тугунан туһаналларый диэн тылга дии холобур тас көстүүнүгүн чопсайын ити барытын ди ол качествоны бэлиэни иҥин тохтурга бэлиэтиргэ туох ньымалар балларый диэн сөп ол аата били атын өттүттэн тохтоо холобур оскуолаҕа үөрэппит буолуо ди үрдүк үөрэххэ эмиэ онно били классическая грамматика буоллаа ди онно туох дииллэр ди холор аксанаат диэн бар Ону маннык туохтарынан бэриллэр диэн дии. Ону буола билиин төттөрү аксаан өйдөбүлэ бар. Бу аксаан өйдөбүлүн маннык ньымалар бэлиэтиллэр диэн төттөрү өттүттэн билиин үөрэтии. Сөп ити буоллаана итинник үөрэтэн биһиги типологияҕа улаата араас элбэх тылы тэҥнээн үөрэтиигэ тахсаммыт саха тылын материалын элбэхтик биэриэхпитин сөп. Ити билигин ити саха тылын материалын итиннэ ити хайысхаҕа туттуллар, туһаналлар, интэриэһиргииллэр. Иккис бөлөх тыл баайын үөрэти лексика диэн. Сөп итиннэ буоллаана биһиги билигин төрүт дьарыктары, оны опсайынан төрүт өйдөбүллэри эмиэ бэлиэтиир тыл баайын хомуйа сылдьабыт. Ити туох лексика материальной культуры диэн ааттаах биир монографияны ити таһаардыбыт быйыл. Сөп ити курдук сиэриэннэн эмиэ салгыы таһаара туруохпут. Ити лексика иһигэр термин диэн туспа хайысха бар. Ити терминнэр эмиэ саха төрүт дьарыгын бэлиэтиир тыллары, терминнэри туттуллар, хомуйаллар, ону базалары оҥортуллар, холобур, оттооһуҥҥа туттуллар терминнэр, музыкальнай терминнэр, хомус терминнэрэ эҥин диэн курдуктары итини хомуйаллар. Үһүс бөлөх бу аман иппитин курдук ити туох монгол саха нуучча тылдьыта оҥоһуллар ити сүрүн эмиэ суол сыала ити аман эппитин курдук эмиэ монгол уонна саха тылын тэҥнээн үөрэтиигэ эмиэ база курдук материалы биэрии диэн уонна үһүс хайысхабыт ити социолингвистика диэн ол аата тыл саха тылын билиҥҥи туруга диэн курдук итинник төрт хайысханан биһиги үлэлии сылдьабыт. Студияҕа түлүппүн ба. Истэбит, алло үтүө кээһэннэ. Алло үтүө кээһэнэн. Үтүө кээһэннэ. Бу Бүлүүттэн Оппуонньа диэн эриэбин, анааларбын этээрибин. Үтүө кээһэннэ. Туох диэн, хахалар буолла даҕаны биһиэнэ барыта таҕастабыл, баттабыл. Барыта хантан эрэ хоҕурууттан кэлбиппит. Тылбыт буоллаҕына биир да суох эбит барыта. Монгол киэнэ, Алтай киэнэ, Бүрээк киэнэ, Кыпчаак киэнэ. Биир да хахалыы тыл суох. Мин ону туох диэммин этээркин, оннукка сөбүлэспэппин, һэп туох биир да итиннэ чопчу билэргэтии дакаастабыл суох холобура. Баҕар атын ити омуктарга баран мантан бартар буолаарай хахалар атын омуктар онно бартар буолаарай диэммин этэбин тылбытын даҕаны ол уопсайынан мантан тарҕаммыта буолуо дьон сэргэ диэммин этэбин аа дакаастабыла туох диэн холобура миэхэ халыы токуйдаатахпына хахан аҕа һылгыта олоҕуруттан кэлэн маннык тыйыс дойдуга кэлэн ол биир кэмҥэ тобоорон хаалыыллар ону ити Ол дакаастыыр. Эптэ мантан манна дьиҥ олохтоох омуктарбыт диэммин мин сөбүлэспэппин диэммин ити этэбин. Оны эһиги туох дьаһаныгытый? Өп, махтал. Дьэ махтал. Дьэ үчүгэй анаа буолла этии буолла. Төттөрүтүн биһи көһөн илдьэн тылы биэрбит буолуохпутун сөп диэн этэр. Чара хайдаҕай? Ухтуу Осэн тыл үөрэҕэ диэн история диэн, ити сурук баар дуһуохту диэн политика курдук. Политикалаатахха үөрэх Политикалаан онну таһаараллар курдук. Ол үөрэтэн баран бу манна олохтоох биһи хахабыт да уонна ол тарҕаммыта диye политика буола хаалар. Биһи бар. Онтон биир өттүнэ кини эһиги сыыһаҕыт. Манна хайдах ол монголлар кэлбиттэрэ түүрдэх кэлбиттэрэ диэн сыыһаҕат диэн курдук. Эмиэ чэ биһи кэлии буола оточча ээ кэлии киттен аны эмиэ төттөрү политика буола Аны дьиҥинэн тылы үөрэтии, омук олорбут историятын үөрэтии, бу сурук баар дуһуох диэн үөрэтии бу дьиҥ научнай туохха олоҕуран политиката суох мин үөрэтиллиэн баҕарабын политиката суох кырдьык баа ол баарга олоҕуран үөрэтии мен тус бэйэм инник санаалаахпын политикалаамыаххайыҥ диэн Атыттар туох Оттон мин ханыахпар буоллаан эти саха тыла баттаммыт курдук дии. Төттөрүтүн саха тыла былыргыттан бэйэтин ис тутулун дорҕоон даҕаны ити тыл этиигин тутулун уонна ити тыл баайын өттүнэн былыргы олох түүрдү тута сылдьар. Сөп тоҕо диэтэххэ ити туохтар дии ахсыс үйэлэртэн саҕалаан ити соҕуруу түүрдэр туохха көстөхтөр исламҥа көстүлэр бүтүннүү араб уонна фарси тыла кинилэргэ киирдилэр тылларын тутула даҕаны уларыйда сөп ото биһи төттөрүтүн илдьэ сылдьабыт Ол туудаҕаны иһин былыргы сүтэрбэккэ тыл киирэбит буоллаа дии. Ол иһин били былыргы дьиҥнээх түүр олоҕун тутулун олохтоох тутулун илдьэ сылдьарбыт быһыытынан би ол илдьэ сылдьабыт. Ону кимиэхэ даҕаны ол тохтообаппыт туох этэй баттаппыт иҥин курдук санаммаппыт. Аны туран ити монгол тыла диэн элбэх дииллэрди. Монгол тыла ханнык эрэ туохтарга эрэ баар бөлөх ханнык эрэ бөлөхтөргө холобур ити ким бар дии географическое наименование диэн хир араас билиэтин көрдөрөр туохтар ити биһиэхэ өҥөр тараҕай диэн сир бар дии ити тараҕай кини монгол тыла ол гынан кини биһиэхэ халыйдыр ылыысай тараҕай буолбатах кини киэҥ нэлэмэн хир диэн истиэп диэн холобур буллаҕа дии ким ити чурапчылар хадар дии күлэллэр ити хадар хайа диэни очос хайа диэн холобур сөп онон буола итинник ханнык эрэ бөлөхтөрүнэн эрэ баар ол гынан баран ити базовая лексика диэн өйдөбүл бар сөп ити базатын төрүтүн биһиги илдьэ сылдьабыт олох сүтэрбэккэ ханна даҕаны сүтэрбэккэ умнубакка илдьэ сылдьабыт Өссө бириитин истэбит студияҕа түлүппүөн алло үтүө киэһэнэн алло Алло, иһиллэр да? А истэбит. А, үтүө киэһэ, үтүө күн буоллун, үтүө киэһэ буоллун. Ити наһаа үчүгэй туох учуонайдар кэлэн кэпсииллэрэ наһаа үчүгэй, туох куолуһуттар наһаа элбэхтэр. Ити мин биир вопрос берәрдим, бу куораттан Дьөгүөр диэн киһи диир. Урут мин кыра артахпына Сунтаарга, Ньурбаҕа оһуохайы дьуохар дииллэр этэ. Аны наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй дүүбүн хэптэ. Дьуохар диэн ити эмиэ ити монгол бурят йохар диэн үҥкүүтүттэн кытта сыһыаннааҕа буолуо дуу хуоҕа дуу диэн ити ыйытыахпын баарабын. Өп дьэ. Оһуохай дьуохар. Ити ити дьуохар монгол бүрээт тылын кытта ити сыһыаннаах тыл. Сөп уонна буоллана дьиҥинэн биһи дьуохарбыт Ити кэлин оһуохай буоллаа дии литературнай тылга итинник киирэн хаалбыта. Ол оһуохай да киирэрэ эмиэ туох буола били оһуо оһуо оһуохай диэн хаҕаланар дии. Ол иһин оһуоттан оһуохай буолан хааллаҕа дии кини. Оһуо диэн дьиҥинэн просто саҥаллай. Үҥкүүбүн саҕаларбар оһуо диити халыыр буллаам дии. Онтон оһуохай буолан хаалбыта. Ити ити туох дьохар монгол тыла сөп уонна туран буоллаҕына ити олох былыргы тыл уонна былыргы үгэс ити дьуохар күҥҥэ сүгүрүйэччилэр туохтара сиэрдэрэ аха сиэрдэрэ били бука төгүрүктүү тураннар күҥҥэ үҥэллэр уонна күн хамыытынан хамсыыллар ону тикидьик монголлар Өссө биир түрүпүөн истэбит, биир-биир түрүпүөннэри таһаарабыт, онно учуонайдартан хоруйдары биэрэн иһэбит диэххэ. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло, нааларым. Истэбит болҕойон туох этии санаа баарый? Мин бурдук ыйытабын. Бу былыр Омоҕой уонна Эллэй кэлбитэ баар этэ диэн ааттыыллара. Дьиҥнээхтик кэлэ сылдьыбыта дуу? Уонна кинилэр ханнык тылынан аҥараллар этэй? Ону ити учуонайдар билэллэр да. Дьэрэ. Уустук буолла. О хайа тылына хаҥарар Истэн көрбүт суох диye. Оҕон баран туох Үһүйээн быһыытынан. Түүрдүү уонна монголлуу диэн буолуон сөп диye. Ити элдэ уонна омоҕо биир киһи диэн буолбакка бу биис уустара тонна иһин ааттаах киһи баар буолуо огомаан биис уустара монгол тыллаахта бүрээт тыллаахтар дуу түүр тыллаахтар ити бөлөхтөрө кэлбитин бэлиэтиир аат буолуо диэн Оннук оннук. Ото омоҕой диэн монгол тыла. Омоҕой монголу. Буоллаҕына татаар хааннаах диэн этэбит. Ону ол татаарбыт даҕаны аны бу монгол тыллаахтыы эбэтэр туох түүр тыллаах ту буолара эмиэ биллибэтэ. Ол гынан баран биһи быһа холоон ол эллэйбит түүр омоҕойбут монгол диэн то билигин итинник санаанан туох баһылата сылдьабыт. Хөп, Сибил түлүпүн истэбит студияға. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло. Алло. Эллер да. Истэбит болҕойон. Үтүө киэһэнэн бу Колоҥ олоҕуттан Баһылай Иванович Бурцев тиийдим. Бу сахабыт алпаабыта тэнийэ илигинэ тон наһаа оннук оҥоһулла илигинэ буолуо. Мин ийэм холобура илии баттыырыгар, суруйарыгар латыынны суруйар этэ. Бу ханнык бу утугунан алпаабытынан үөрэммиккитий диэбиккэ бэйэтини латыынны алпаабытынан үөрэппиттэрэ биһи латыынны суруйабыт диэн. Илии баттааһына, суруйааһына барыта латыынны этэ. Ол түмүгэр буоллаҕына, дьэ бу биһи сахабыт тыла бу хантан тэриллэн, хантан төрүттэнэн үөскээбит тылый диэн бэйэм бу олорор олоҕум тухары кэтээн көрүүм түмүгүнэн ханнык омук тылларыттан хомуллан оҥоһуллубутун туһунан сахам тыла диэн хоһооммун кырдатарбын көҥүллээн. Сахабыт тыла айах атан кыра оҕо эрдэхтэн Күҥҥэ алтыһар туһунан остуоруйалаах. Үйэлэртэн өбүгэлэргэ бэриллэн кыра кыратык хаҥаттан, латыынныы бичиктэн тэйэн, киргизтэрдиин кэрэлэһэн, түүртэртиин тобулсан, эбээнниин эбэҥкилин эйэргэһэн, монголлардыын модьоҕолоһон, тунгустардыын турулаһан, Хадаахтардыын майгыннаһан, чуукчалардыын урурхаһан, көскө киирбиттэрдиин өйдөһөн, бу баай тыллаах, киэҥ куоҥ остуоруйалаах, баараҕай омуктартан барыллаһан мунньуммут, бүгүн күннээххэ иҥэн-сүтэн хаалбакка, ийэбитин иэйэр ийэ тылбыт, аҕабытын алгыр алыкы кэриэтэ улаханнык убаастаан төбөбүтүн төҥкөтөр албан аатырдар суон сураҕырдар айхаллаан туойар сахабыт дэнэр бэлиэбит сахабыт тыла сахабыт сирэ хайдах курдук киэҥ омуктартан бу кэтээн көрөн тылбыт майгыннаһыытыттан көрөн баар дааталарга олоҕуран ханнык тыллар ханнык тылга майгыннаһалларын интириэһиргии буоллахытына ыйан кэрдэн да биэриэхпин сөп. Маннык баай тыллаах, өстөөх остуоруйалаах сахабыт тыла дөстө кэҥии, дөссө сайда, оскуолаларга программалар дөстө өйүт эрдэҕинэ курдук литература, суруйуу, письменность той диэн хаттаан үйэтитиллэн дөстө тылбыт сайда турарын туһугар барҕа махталбын анаатаҕым буолуохтун. Дьэ махтал. Этэн тыынан биһиги миэрэлээх биир көрөөччүбүт. От эти соруктар диэҥҥэ биһиги үтүмэх тохтубут диэн ити эттибит түөт хайысханнан эттибит вот да. От эти Тениргун. Эн соруктаргын. От ити эттибит Төмө хоругум оҥорон таһара таһара хаһан бэлэм буолуу хайдах барыы Аҕам картотекатын электронна барыаҥа киллэри. Ама улахан туох онно да бытаан элбэх буолла ити. Элбэх карточка, карточкатыгар ити аҕам 305 тыһыынча курдук ааҕар этэ. Онно киһи аата диэҥҥэ биэн тыһыынча курдук диэн. Мөлүйүөн аҥаара карточкатын да турар. Оо. Ону ити туохха киллэриэххэ наада. Ону барытын көһөрүөххэ наада. Баран оттон үлэлиибин. Сыыппараҕа. Атын эмиэ ол картотекаҕа олорон эмиэ. научнай теманан эмиэ үлэлиир буолла. Инне курдук бара турар. Оҥоһуллуохтаах. Төһө кыайарбытынан ото оҥоруох оҥоро сатыыр буол. Ити туох оҥоһуллар буоллаҕына уонна картотека осынан саха норуотугар улахан туох памятник диэххэ да сөп. Оннук буоллаҕа дии. Сир аатыгар. Хантан хайдах үөскээбитэй кэлбит. Бу Илин Сибиргэ итинник картотека суох. Аһаҕастык эттэххэ. Вот. Өп өссө bir түлпүн истэбиттен буолла. Алло, үтүө кээһинэн. Алло, үтүө кээһинэн. Аа, үтүө кээһинэн. Истэбит болҕойон. Аата бу ыйытык биэриэм этэ. Бу быһа биэриигэ. Истэбит. Онтон бу телевизор кассатын көрсүүлэ дии. Телевизоргын көрүмэ миигин иһит хойутаан тиэриннэ. Аа, мин буолан ити туох ыйытабын. Холобура бу учуонайдарбыт кэпсииллэр дии. Кэпсииллэр. Истэ олоробут аха. Онно буолана Кинилэр буоланна холобура элбэх баайдык бэйэлэрэ эмиэ тыл тутталлар дии. Нууччалыы киирбит тыл или омуктуу киирбит тылтан история, тысячелетие, Сибирь, вопрос, теория, империя курдук лексика, автономия, история, даже наука диэн холобура сахаларга буолана тылбаастаммыт тыл ити наука диэн баар дии билим диэн буолбута дии уже бу. Бу холобура бу ааспыт өрөбүлгэ ахсыс дьыалаҕа бу олунньу ыйга российскай туох билим күнэ диэн буолан ааспыта дии. Онно уонна билигин учуонайдабы билигин наука дии олороллор. Онно онтон уонна ити холобура эмиэ детсад диэн эмиэ сахалыы тылбаастаммыта уһуйаан диэн реклама холобура угуйук диэн холобура или мультфильм ойуулук диэн эмиэ тылбаастаммыта. Онтон уонна кинилэр тоҕону хайыылларый? Билигин эмиэ оннук саҥаралар олор ити холобура кальканан тылбаастаммыт тыллар буолаа дии. Аны мин буолана туох диэн ыйытыахпын баҕарым ити наһаа бартын сахалыы тылбаастыы сатыыгыт диэммин тоҕо оннук буолан турарый? Хөп. Уонна тохтоох хуох уонна уонна ити дьигинэн онтон туох буолаа дии. Дьигинэн барта оннук омук тылыттан киирбит тылы наһаа бартын сахтымсытар диэн сыыһа дии саныыбын. Дьиҥинэн ону кытын кальканан бары тыллаачы. Өп, дьэ. Ити уустук боппуруос ити истээччи эппитин курдук дии. Тоҕо диэтэххэ, ханнык эрэ тыл ити угуйук уһуйаан иин диэн курдук үчүгэйбэтик киирэн хаалар дии. Урбаан иҥин. Аха, урбаан иҥин диэн курдуктар киирэн хаалаллар. Онуоха буоллаана ким литературнай тыл боппуруостарынан дьарыктаммыт Петр Алексеевич Слепцов итинэн тохтаабыта киирии тылынан эмиэ дьарыктаммыта уонна туох диэн эппитэ ити ки опсайынан тыл тылы опсайынан үөрэх быһыытынан дааны дьиҥ олоххо баарынан дааны киһи бастаан тыл истэр бастаан истэҕин ол аата истэргэ хайдаар үчүгэй буолуохтаах бастакытынан сөп аны туран буоллаҕына туттарга тэттик буолуохтаах кылгас холобур ити бырабыыталыстыба диэн ди уһун баҕайы уруйарга да ыарахан бэрэссэдээтэлиҥин ди аны сөп онон буолан туттарга түргэн баҕайытык этэр суруйар курдук буолуохтаах ол иһин буоллаҕына оннук тылы булан тылбаастыыр уустук. Ол иһин ити уопсайынан уустук боппуруос биллэн турар. Сөп, ону туран буола хорох тыллар ити ити ким диэн ити университет иҥин диэн курдук тыллар ити кыайан киирэн хаалбаттара били истэргэ туга суох оччо туга үчүгэй ой үчүгэй суох диэн курдук. Тут туохха хорукка бичиккэ арай Бастаан киһи саҥарар саҥаҕа киириэхтээх, онно олохсуйуохтаах, ол кэнниттэн сурукка Ол кэнниттэн сурукка киирэр буоллаа дии. Ону буолана тыл бэйэтэ туох эрэ харыс бэйэтин харыстанар ньымалардаах, онон буоллаҕына сразу бу термин хамыыһыйата дуу, учуонайдар дуу айбыт терминнэрэ олоххо киирэн хаалар диэн сыыһа өйдөбүл. Ол ити туох эрэ үчүгэй баайыта киирэн хаалара, туох эрэ тыл бэйэтэ сыыйан кээһэрэ. Хөп, өссө телефон истэбит. Алло, үтүө кээһэннэн эпииргэ бааргыт тоҕо ыйытыы баарый? Алло. Дорооболорун. Истэбит болҕойон. Аа, болҕойон маас кэлэбит. Бу ыйытар ыйытым куруук мэлдьи учуонайдартан. Бу саха Сылгы куттаах сахалар буолабыт, сылгыны кытта бииргэ төрөөбүт дьоммут диэх курдук кэпсэнэбит гынан баран, дьыалатыгар тиийдэххэ, хайда эрэ киһи итэҕэйбэт ону. Холобура, дуга диэн, хомуут диэн, муоһа диэн, чэчиэккэ диэн, оттон ат ат баар суох сэбэбэ билгэрэ дии. Ото тоҕо дьиҥнээх аты кытта сыһыаннаах дьон буоллахпына, тоҕо итинник ити дуганынан, хомуутунан, муоһаннан дьиҥнээх ааттанан ааттамматый бу? Сахалыы дьиҥнээх аатынан. Хөп. Нууччалар тыллара дии. Сөп итиннэ туох диэн Түрдүгэр сылдьыбыт буоллахпыт. Итиннэ туох диэн этиэххэ наада, ти кырдьык этэрэ сөп. Биһиги аты көлүйбэккэ ат үрдүгэр олорон айанныһыйдым. Сыарха Аха, ону туран ити ат көлүйэр тохтор барыта ити сыарҕа, ыҥыыр, ыҥыыр эмэ монгол тыла. Бары монгол тыллара. Ат баайар сэргэ иҥин барыта. Ол аата буолла биһиги тохтор ат үрдүгэр олоро сылдьыбыт. Дьоннорбут Түүр тыллаахтар. Түүр тыллаахтар. Өбүгэлэрбит Аны туран буолла манна туох диэн тимин хайыбын медже этээччибин ити хай хат диэннэр баллар ди. Ол буола былыргы түүр били туохтар сэриилэригэр сэрии элбэх бай оннан тыһынчал киһи турар буолла ди. Ону ким эрэ хай-хай диди иннигэр сүүрэр, ким эрэ кэнниттэн хат-хат ол хай-хат биһиэхэ сылдьар. Биһи сүөһүнү оннук үүрэбитти билигин. Өссө бүтүлпүн истэбит. Алло, үтүө кээһэннэн. Алло, үтүө кээһэннэн. Алло, дороба. Дороба истэбит болҕойон. Тааттаттан татыйыппын. Баай кэпсиитэ буола турата би хакабыттыла ынырык баай. Ынырык буола да танаха баай. Би олох Олус баай диэххэ. Аа, олус баай. Олох киэҥ уонна киһи өйүгэр түһэн хаалбат киһи умнан кэбиһэр тыллара ити малбыт салбыт ааттара буоллар аһара ыарахаттар. Оҕолор да өйдөөбөттөр, ону балааны мин маннык диэн оттон бэйэм ханаалаахпын бэйэм миниэнньэм ити ньуучалыыттан киирбит киирбит тыллар бааллар дии университет, студент эҥин диэн. Ону тоҕо бэйэтинэн хаалларбакка дьэ эрийэ буруйа хаҥара сатыыбытый. Өнөбүрүстүтүөт устудьуон диэн олох киһи тылыгар баппа паай ити ньуучаттан киирбит тыл саха тылыгар бээтинэн хаалан хаалбат да туох диэн ханыыгытый баһыыбаларыҥ уонна өссө биир маннык диэн боппуруостаахпын ити дьолу соргуну диэн тылы соргу диэни саргы диэҥҥэ уларыта сатыыллар дии ити уруккуттан дьолу соргуну диэн ити икки тыл тус туһунаннар ээ ону эһи туох диэн быһаараҕытый баһыыбаларыҥ Биир икки тылына хоруйдуохха ити университет тенги быһаарды Аха, университет ити быһаардыбыт ханнык эрэ киирэн хаалар. Онно туран бол ити ханнык эрэ ити Лукань Кёришкар туна паҕана алтону сеттону сылардаах таба хуруйу бырабылаларыгар дааны тылдьытыгар дааны итинник тыллар бары туунан киирбиттэр. Нууччалыы олоҕунан холобур трактор диэн тылы хахалы аҕыс барыйанан хуруйаллар. Ким эрэ тырраактыр диир, ким тыыраактар, таараактыр, короче, элбэх ол иһин тохтообуттар ити. Аны туран буолан иккис туох диэти? Соргу. А, ити саргы саргы ону соргу диэнте аакайдааһын оокойдооһун тохторо буолла ди. Онон дьолу кытта соргу буолуохтаахпа биллэн турар. Оннук. Хөп икки мүтө хаалла. Onun төрөөбүт тыл күнүн Көрсөр олоробут. Onun хеттерин жаттан биир-биир биир-икки тылынан баҕасы дьоҥҥо харгааһын аата. Оттон ол кэлэн иһэр бырааһынньыгынан барыларын көрөөччүлэри эҕэрдэлиибит уонна буоллаҕына онтон тылгытын харыстаан, тылгытын чөллүк илдьэ сылдьын диэн баҕа санааны этиэхпин баҕарабын. Дьэ Багдыры сүлбэ уола Ньургун. Оттон туох бу төрөөбүт тыл сурук бичик күнүнэн эҕэрдэлээх туран төрүт ааттары харыстыахха диэн ыҥырабыт. Сир аатыгар, киһи аатыгар. Өп дьэ, аман. От ити тылбытын харыстыыр инниттэн тылбытын туттуохпутун наада, тылбытынан хаҥарыахпытын наада, оччоҕо тылбыт тыыннаах дьар. Өлүһүн ханна да буоллун, кыбыстыбакка тылбытын сахабыт тылынан саҥара сылдьыахтаахпыт. Дьэ, уонна Надежда Ивановна. Оны тибин аман эппитин курдук тылбытынан киэн туттуохха наада, оны тылбытын үөрэтиэххэ наада. Тоҕо эрэ саха норуоту сахаларга эрэ буолбатах ханнык баҕарар омукка мин ийэ тылбын төрөөбүт тылбын билэбин, онон кини наукатын түөрэтин үөрэтэ сатыырым наада тоһох диэн хана бар. Дьиҥинэн үөрэтиэххэ наада. Онон тылы үөрэтиҥ. Махтанабыт онуттан бу саха тылыгар тыыннаах буоларыгар эһиги сыралаах үлэҕитигэр махтанабыт диэх онуттан тылбы күнү чугаһытын эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүбүт бүгүн оттон бу төрөөбүт тыл күнүн көрсө биһиги былыргын эһэгэтэн көрдүбүт, болҕойон сэргээн көрбүккүт буолуо диэн истинник эрэнэбит. Сытан олорон хааламаҥ, сылбырҕата кылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрэ-көтө мэлдьи олох үһүгэр буолуҥ, аныгы сэтииргэ көссүөххэ диэри.